Ҫӗрле хула ҫывӑрмасть, ҫӗрле хула ҫӗнелет. Ҫак сӑмахсене ҫул-йӗр ҫинче тӑрӑшакансен ӗҫӗ ҫирӗплетет. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе пулӑшнипе кӑҫал Шупашкарти 10 вырӑнти ҫула юсаса ҫӗнетмелле. Ӗнерхи ҫӗрлехи сменӑра Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йӗркене кӗчӗ. Рабочисемпе пӗрле пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те ҫӗнӗ асфальт илемне сӑнарӗ. Водительсем те, пассажирсем те такӑр ҫула кӑмӑллаҫҫӗ. Анчах та вӑл хӑтлӑ та юсавлӑ пултӑр тесен рабочисен кунӗн-ҫӗрӗн тӑрӑшма тивет. Халӗ, сӑмахран, ҫӗрле 11 сехет. Пӗр сехет хушшинче рабочисем 200 тонна яхӑн бетона ӗҫе кӗртрӗҫ. Каҫхи 10 сехетрен пуҫласа ирхине улттӑччен. Ҫак вӑхӑтра туса ӗлкӗрмелли ӗҫ чылай. Ҫулӑн сулахай енне асфальт хурса Пичет ҫуртӗнчи тӑкӑрлӑк таранах ҫитмелле. Лаптӑк 55 пин тӑваткал метрпа танлашать, тӑршшӗ вара икӗ ҫухрӑм. Кунта кӑнтӑрлахи вӑхӑтра халӑх питӗ нумай ҫӳрет. Ҫуран ҫӳрекенсем те питӗ нумай. Ҫӑмӑл машинсем те, пысӑк машинсем те, троллейбуссем питӗ вӑйлӑ нумай ҫӳреҫҫӗ. Ҫавӑнпа шутларӑмӑр та, только ҫӗрлехи вӑхӑтра кӑна асфальт хывма юрать ҫакӑнта. Пурте ӑнланаҫҫӗ, хальхи вӑхӑтра ҫакӑн пек лайӑх ҫулсем тунине курсан вӗсем наоборот хисеплесе пырса калаҫаҫҫӗ. Иван Яковлев проспектӗнчи ҫул йывӑр объектсенчен пӗри. Кун каҫа нумай транспорт иртсе ҫӳренӗрен кунта кӑлтӑксем пулнах. Патшалӑх стандартне пӑхӑнса ӗҫченсем бордюрсен пӗр пайне те улӑштарнӑ. Эпир основани турӑмӑр этот мӗн холодный ресайклинг тепӗр вырӑсла. Ӑна ун хыҫҫӑн икӗ эрне кӗтсе тӑтӑмӑр та лайӑх тикӗслесе халь уже тепӗр 7 сантиметр смадинность хуратпӑр. Вӑл хальхи юлашки технологипе ҫирӗп хӑй гаранти вӑхӑтӗнче срокне чӑтать. Хӑрушсӑр тата паха ҫулсем наци проекчӗпе килӗшӳллӗн кӑҫал 10 ҫӗрти лаптӑка юсаса ҫӗнетме палӑртаҫҫӗ. Вӑл пӗтӗмӗшле 9 ҫухрӑмпа танлашать. Ун валли тӗрлӗ хыснаран 500 миллион тенкӗ укҫа уйӑрнӑ. Республика кӑларӑм валли Юлия Адюкова, Павел Ракитин.